英語学習の時間がやってまいりました。Howdy everybody。皆さんいかがお過ごしでしょうか。 NHK ワールドニュースを使って私たちの英語力、そして英語を学びながら情報力、どんどん上げていきましょう。今回はウクライナ戦争、最悪の場合、大量のウクライナ人が国外へということで、ジャーマンガバメント、ドイツ政府がですね、最悪の場合のケースをプレディクト、想定をしているというこのニュースを使いながら、ニュース、情報力、そして英語力を上げていきたいと思います。まず最初に、英語字幕ありでニュースを確認して、ニュースの概要、アウトライン捉えていきましょう。次に、英語原稿を NHK ワールドキャスターの上手な英語を手本にしっかりと私たちも英語で話す訓練をして、難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味、理解していきたいと思います。そして3番目は、字幕なしでもう一度 NHK ワールドニュースを見て、しっかりと英語のリスニングだけで聞き取れるのか、2番目で学習した単語表現、しっかりと覚えているのかどうかチェックしていきましょう。ここまで英語を学びながらしっかりと情報を頭にインプットしますけれども、4番目はそのインプットした情報をアウトプット、英語を話しながらする練習をマイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットを使いながら練習していきたいと思います。どのようにこのチャットを活用してスピーキング練習しているのか、デモンストレーションもしますので、ぜひ動画最後までご覧いただいて一緒に英語力と情報力を上げていきましょう。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は迷わずチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。それではこのニュースを使いながら英語力、情報力を上げていきましょう。Let's get it started。さあ、それではこの左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきたいと思います。読まれているところにこのようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。原稿がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、原稿を見ずに左側の NHK ワールドニュースだけ集中して見ていただければいいと思います。それでは、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. さあ、それでは見ていきましょう。A German newspaper said the German government believes around 10 million people will leave Ukraine if the country is defeated by Russia. The Die Welt newspaper suggested the majority of the refugees will head to Germany and other nations in Western Europe. A member of the German parliament spoke with the paper and said a worst-case scenario could be a mass exodus from Ukraine and an expansion of the war to NATO states. The member noted that scenario could become likely if the support strategy for Ukraine is not changed. Die Welt said it's important for European countries to give Ukraine more military support. The paper explained that it is necessary because it's unclear if the U.S. will continue to provide assistance. さあ、いかがだったでしょうか。字幕ありで見てみましたけれども、ニュースのアウトライン、概要、聞き取れましたでしょうか。ウクライナ戦争、ロシアの侵攻からもう2年経とうとしていますけれども、ドイツのですね、政府とドイツの新聞社が最悪のシナリオということで、発表しているこのニュース使いながら、次はこの英文をですね、しっかりと音読をしながら、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力上げつつ、難しい単語や表現、そして内容の詳細見ていきたいと思います。ですので、視聴者の方もですね、一緒に声が出せる方は楽しく英語を話しながら、日本人が苦手と言われているスピーキング力を上げる、スピーキング練習しながら、右側の日本語訳とも照らし合わせて内容を見ていきましょう。それではまずこの部分いってみたいと思います。A German newspaper said the German government believes around 10 million people will leave Ukraine if the country is defeated by Russia. The devout newspaper suggested the majority of the refugees will head to Germany and other nations in Western Europe. ということで、ドイツの新聞、ドイツ政府、もしウクライナがロシアに敗北した場合、約1000万人がウクライナを離れると考えていると報じていると。デボー紙という新聞社ですけれども、難民の大部分がドイツや西ヨーロッパの他の国々に向かうだろうと示唆したということですね。さあでは単語表現、難しい単語表現特にないんですけど、この defeat というのは受け身で The country is defeated by Russia。
その国っていうのはウクライナですね。ウクライナがもしロシアに defeated、負ける、敗北するようなことがあればという defeat ですね。敗北、負けるということですね。次の単語、majority というのは大多数ですね。The majority of refugees。refugees というのは難民ですね。難民のマジョリティ、大部分の人たちが head to Germany、ドイツとかですね、西ヨーロッパに向かっていくだろうと、こういう、予測をしているということです。では次の部分、音読しながら見ていきましょう。A member of German parliament spoke with the paper and said the worst case scenario could be a mass exodus from Ukraine and an expansion of the war to NATO states ということで、ドイツの国会議員、この、新聞社の取材に対して最悪のシナリオ、ウクライナからの大量脱出ですね。大量の難民の方が発生する。そしてこの戦争が NATO 加盟国へ拡大する可能性があると、こういうふうに発表しているということです。さあでは、単語表現見ていきたいですけども、worst case 最悪のケース、最悪の場合ですね。最悪の場合のシナリオ、worst case scenario。この could be というのは可能性があるということですね。mass exodus from Ukraine。mass exodus ですけども、大量脱出ですね。mass というのは大量、exodus というのは脱出ですから、ウクライナから、10ミリオン、1000万人とも言われる人たちが、出て行ってしまうかもしれない。could be その可能性があるということですね。そして、expansion というのは拡大ですけれども、expansion of the war to NATO states。NATO の国々にもこの戦争が expansion、拡大する可能性があると語っているということです。では次、この部分、音読をしていきましょう。The member noted that scenario could become likely if the support strategy for Ukraine is not changed. ということで、今回発表された内容ですけども、ウクライナへの支援戦略が変更されなければ、このシナリオが現実的になる可能性があると指摘をしているわけですね。ここでも可能性のある could ですね。Scenario could become likely そうなる可能性というものがあるということです。Strategy というのは戦略ですね。Support strategy for Ukraine ウクライナへの支援戦略というものが is not changed 変更されない場合はそうなる可能性があるということです。それでは次、この部分ですね。音読をしながらスピーキング力高めつつ見ていきましょう。The Bout said it's important for European countries to give Ukraine more military support. The paper explained that it is necessary because it's unclear if the US will continue to provide assistance. ということで、この、ドイツの新聞社デボですけれども、欧州諸国がウクライナにさらなる軍事支援を与えることが重要だとして、同志、アメリカですね、米国が支援を続けるか不透明なため必要だと説明した。アメリカ11月に大統領選挙がありますけれども、仮にトランプ元大統領が大統領に返り咲いたらですね、ウクライナ支援を打ち切るというようなことも発言していますので、こうなる可能性が高いと。ですので、欧州諸国ですね、それに警戒をしていると。もっと、ウクライナを、サポートしていかないと大変なことになるということですね。さあではここを押さえておきたい単語表現ですけれども、ここは特に、難しい単語ないと思います。さあでは、もうこのロシアのウクライナ侵攻始まって2年、経とうとしていますけれども、英語と日本語でしっかりと単語表現を学習しつつ、そして詳細内容もチェックできたんではないでしょうか。では次は3番目。字幕なしでもう一度このニュース見てみましょう。しっかりと英語のリスニングだけで学習した単語表現、そしてニュースの内容、詳細聞き取れるのかどうかチェックしていきたいと思いますので、集中して見ていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. さあ、それでは見てみましょう。
A German newspaper said the German government believes around 10 million people will leave Ukraine if the country is defeated by Russia. The Die Welt newspapers suggested the majority of the refugees will head to Germany and other nations in Western Europe. A member of the German parliament spoke with the paper and said a worst-case scenario could be a mass exodus from Ukraine and an expansion of the war to NATO states. The member noted that scenario could become likely if the support strategy for Ukraine is not changed. Die Welt said it's important for European countries to give Ukraine more military support. The paper explained that it is necessary because it's unclear if the U.S. will continue to provide assistance. さあいかがだったでしょうか。字幕なしでもう一度 NHK ワールドのニュースを見てみました。しっかりと聞き取ることできましたでしょうか。そして学習した単語表現しっかりと記憶に残ってましたでしょうか。聞き取れなかったなっていう方はですね、動画前に戻って何度も聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音のリズム、そういうものに慣らしてしっかりとリスニング力もどんどん上げていきましょう。さあここまではしっかりと英語を学習しながら最新のニュースで今どんなことが、危機として報じられているのかしっかりと情報を頭にアウトプットできたと思いますので、次はマイクロソフトの生成 AI 搭載したチャットを使いながらインプットした情報を英語で話しながらアウトプットする練習をやっていきたいと思います。日本人、英語を話すのが苦手と言われていますけれども、島国日本に住んでいると通常英語を使う機会ほとんどないと思います。使わない、話さない英語はそのままでは絶対に上達しませんので、たくさん英語を話す練習をして、このスピーキング力どんどん伸ばしていきたいと思いますので、ぜひ参考にして一緒にスピーキング力上げていきましょう。それでは今からですね、どのようにやっているのか、活用しているのか、デモンストレーションしたいと思います。使うのは今画面に映っているこのマイクロソフト Bing のコーパイロットというチャットですね。これを使うとまるで人間と英会話をしているような感じで、無料でいつでもどこでも好きな場所で英会話を楽しむことができると思います。2つ注意点があって、1つはですね、言語、日本語ではなくて英語でやり取りするので、言語設定を日本語から英語に変更しています。そして2つ目は、このボタンを押して英語でスピーチしますけれども、考えながら話すとどうしても間が長くなったりしますけれども、間が長くなるとこのチャット、スピーチが終わったと思って聞き取りを終了してしまいますので、例えば Well とかですね、I'm thinking about、声を出しながらまだ喋っているというのを伝えながらスピーチするといいと思います。注意するのはこの2つだけで、あとはですね、私の場合ですと最新ニュースから得た情報をもとにしっかりと自分の英語でスピーチをして、たくさん英語を話す機会を増やしながらスピーチ力アップ、努力していますので参考にしてみてください。それでは今からですね、このボタンを押してデモンストレーションしたいと思います。Let's try to speak in English about latest news from NHK World News. Let's try it. ではこのボタンを押して今から英会話デモンストレーションしたいと思います。Hi Bing, how are you doing today? I'm a little bit sleepy because I had a party last night till the late night, but it's okay. I've tried to improve my speaking ability. As a part of my practice method, I would like to share latest news I got from speaking in English with you. Are you ready to hear my speech about it?こんな感じで軽く最初話しかけると英語で返してきてくれます。Hello. I'm here and ready to listen to your speech. It's great that you're practicing your speaking ability, even after a late night party. Go ahead and share the latest news from NHK World, and I'll be all ears. Alright, thank you very much for your reply. So I'll try to my best to share that latest news with you. The news I got is German government and the German newspaper estimated that if Ukraine would be defeated by Russia,
a mass exodus will happen. More than 10 million people will try to leave Ukraine and goes to Germany or other western part of Europe. It was announced in this German newspaper and the German government estimation. And they said more military aid for Ukraine is required because this is not only fight between Ukraine and Russia. This is a fight to protect democracy. And another point is related to the United States presidential election, which will be held in this November. If Donald Trump will become next US president, he would stop military aid for Ukraine. So it will change big portions of this fight between Ukraine and Russia. Thank you for sharing this important news. The situation in Ukraine is indeed critical, and the impact of the conflict extends far beyond its borders. Let's break down some key points. German government's estimation. The German government and a German newspaper have estimated that if Ukraine were to be defeated by Russia, a mass exodus would occur. More than 10 million people could attempt to leave Ukraine, seeking refuge in Germany or other Western European countries. Military aid for Ukraine. The conflict between Ukraine and Russia is not just a bilateral struggle, it has broader implications. Germany recognizes that this fight is about protecting democracy and ensuring the sovereignty of nations. To support Ukraine, additional military aid is necessary. The upcoming U.S. presidential election adds another layer of complexity. If Donald Trump were to become the next U.S. president, he might halt military aid to Ukraine. This potential change could significantly impact the ongoing conflict. It's crucial for the international community to remain vigilant and continue supporting Ukraine during these challenging times. The fight for democracy and stability transcends national boundaries, and cooperation is essential to address this global security issue. Right, thank you very much for your feedback and additional information about this topic. Exactly almost 2 years has been passed since Russia invaded Ukraine. And now the situation is, how can I say, very complex and very complicated. And it is affecting in many areas such as world economy, food supply, or like that. So it is very difficult to predict what will happen in the future about this topic, Ukraine and Russian war. But I'm sure that the result of US president election will make significant change if Donald Trump will become next US president. And when we talk about this kind of topic, I personally is very concerning about situation surrounding Taiwan and Taiwan Strait. Because Chinese leader Xi Jinping clearly said one of his aims is unite Taiwan. So I'm very cautious and very concerning about situation surrounding Taiwan when it comes to topic like this conflict war. And of course, we never forget about what is going on in Middle East. So I think this is very rare. We are seeing such a high number of conflict and war. And of course, apart from these conflicts, war, some conflict is happening in Myanmar as well. Thank you for sharing your insights on these critical global issues. Let's delve into each of these topics. Ukraine-Russia conflict. The ongoing conflict between Ukraine and Russia has far-reaching implications. The German government's estimation of a potential mass exodus from Ukraine underscores the severity of the situation.
Germany's call for additional military aid to Ukraine reflects the understanding that this is not merely a bilateral fight but a battle to protect democracy. The outcome of the upcoming U.S. presidential election could indeed impact the course of this conflict. If Donald Trump were to become president, his stance on military aid to Ukraine might change. Taiwan and cross-strait tensions. The situation surrounding Taiwan is highly sensitive. China claims Taiwan as an inalienable part of its territory, while Taiwan considers itself an independent country. Recent military confrontations in the Taiwan Strait have escalated tensions. The U.S. has a significant role in supporting Taiwan's security, and the outcome of the 2024 U.S. election could directly influence the conflict. It's crucial to monitor developments closely, given the potential impact on regional stability. Middle East conflicts. The Middle East remains a hotspot of conflict. Recent attacks in Gaza, the Red Sea, and Yemen highlight the ongoing tensions and their global repercussions. The situation is complex, with geopolitical risks affecting oil prices and trade. The region's history of conflicts continues to shape its present and future. Myanmar civil war. Myanmar has been grappling with a civil war since 2021. The conflict involves various armed groups, ethnic tensions, and political instability. The humanitarian crisis, displacement, and casualties underscore the severity of the situation. As global citizens, staying informed and advocating for peace and stability is crucial. Let's hope for peaceful resolutions and a better future for all affected regions. こんな感じでデモンストレーションしてみましたけれども、今行ったようにですね、このマイクロソフト Bing、コーパイロットのチャットを使うと、少し間があったりしますけれども、まるで人間と英会話をしているようにですね、たくさん英語を話す機会を増やしていくことができると思います。そして、たくさん関連する情報も英語のスピーキングとこのようにライティングで返してきてくれますので、新しい単語に出会ったり、文法や表現に出会ったりですね、どんどん総合的な英語力上げていくことができると思いますので、非常におすすめの英語学習かなと思います。視聴者の皆さんもいいなと思ったら、このチャットでですね、英語で話しかけて、どんどん一緒に英語力アップしていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習、NHK ワールドニュースを使ってですね、ウクライナ、ロシアとの戦争の話題、使ってみました。2年、経とうとしていますけれども、一向にですね、解決の糸口が見つからないということ。そしてアメリカの大統領選挙の結果によってはですね、もしトランプ大統領がなれば、アメリカからウクライナへの支援を打ち切るということも言及していますので、今後、ウクライナ、ロシアの戦争がどうなっていくのか、そして世界に与える影響、ウクライナ戦争だけではないですけれども、中東問題、台湾海峡、台湾周辺の問題、そしてミャンマーのですね、内戦状態ということで、本当に世界中で紛争争いがたくさん起こっていますけれども、皆さんもこのニュースからどんな情報を得て、そしてどんな新しい単語、表現と出会いましたでしょうか。英研究家事チャンネル。引き続き英語力アップ、そして情報力アップにつながる動画どんどん上げていきますので、いいなと思ったら、迷わずチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。一緒に英語力、情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope you will check my next video as well after subscribing my channel, 英検一級家事 channel. Thank you for watching till the end. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.